Uuuuh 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 Fortunato fa quel giro ce l'ho fatto Matte Ma prendi il Jugger Ho il Weevil Prendi Prendi il 3 Levati dalle palle Dun l'ora Facciamo un po' di gas1 Non ti va bene? Ma... Fai già.. fai... NEEH Non... Non cazzo il kn mmmmmmmmm Quanto fa cagare Dio, anche senza double tap Oh, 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 oh Dio Mannaggia, mi ha ucciso un goblin Perché non l'ho preso? Pistola illuminante La, mamma mia quanti zombie Forse lo vai a pacca panciata Allo Zeus Guardate Guardate So di chi è colpa È colpa di Dogas Sì Penso che mi devo prendere il quick Ho questa vaga impressione Non lo so Non riesco ad uscire lì Ci sono questi goblin del cavolo Che mi passano continuamente sotto Finirà prima o poi il round? Non so, ma io sono a terra Lo so, ho capito Non finisce Dammi la Widow Sì Ok Teniamo sto goblin Che è dietro di te Ok Quattro Riprenditi il Jug Oh, managgia, managgia Da che è in bella vista questa Di che è in bella vista No, mi vado a far cassa Perché il cappello non lo voglio Ci vuole un caso Un caricatore interso Non so, da a volte Come vuol dire che Stai facendo il globo Sì, ho fatto il globo Ma perché? Cosa hai preso, sentiamo Retro gusto Perché l'ho ucciso? È morto da solo Non è vero No, l'ho ucciso io Mi ha passato di mente Penso che sei inutile Come le buste del merda Non è vero È Dogash che è inutile Mamma mia Ma stai calmino Ma quanto cazzo corrono Sti golli Sono veloce Solo che Dio buono Quando miri non li vedi Se ti son vicini Ok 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 Mi son chiuso No, per caso c'è una scimmia Cazzo Avevo in bella vista Cazzo Eh, ma te Non me le devi lanciare vicine Eh, ho sbagliato infatti Lo so Ho già finito i copi dello Zeus Madonna Ma non è in bella vista Prenditelo Scusami Mmm, c'ho retrogusto Adesso tengo il retrogusto Ma in bella vista Non faccio niente Vado ad attivarlo Quando mi colpiscono Chi lo sa? Magari? Non lo so io Ma fa culo No la prego Ah Noi Bastardi Oh, dio Guarda te Il goblin Ho dovuto guardi anche la cappa Per salvarti dai cani Oh Bomba Oh Andiamo Andiamo al pack a punch Un attimo Al far Non lo voglio C'è un bug Dove? C'è un bug col cannone Zeus Perché? Perché praticamente Guarda Allora Tu non forse lo vedi Lo prendo a scatti Guarda No, non lo vedo No? No Comunque io quando cambio arma Di solito è presente che Quando cambiavi arma Tipo lo estraeva lentamente Eh Sì Invece adesso se premi Direttamente Triangolo È come se Se le trasportasse via Io boh Giuro Però si mette un bordello A cambiare arma Forse ho capito cosa hanno fatto Nel tempo in cui ci metteva prima per estrarlo Adesso ce ne mette lo stesso Però Ti viene direttamente in mano Ma lo schifo se ti viene in mano Ma no Merda Non capisco la sega proprio Ecco Non capisco la sega Ti viene in mano Andiamo? No Perché? Cosa stai facendo? Cassa Stai cercando la Mark 2? Ma anche il dingo La K Di nuovo Tanto posso fare cassa Quando voglio Però la trovi prima te Quando fai cassa Non rivolgo la K No no Tu vuoi la K Ma domani ti lancio una K Enorme Quella del cane Bene Possiamo andarmi Non mi da un cazzo Ricordiamoci le pellicole Ah ne possiamo mettere solo una No no possiamo mettere tutte e due Ma si? Si si Vai Andiamo Messa Messa Visto ho messo anche la mia Ma dove l'hai messa scusami la tua? Sempre lì Ah ma No dove? Dove te l'hai posizionata? Qui Qui Dove l'hai messa tu? No Sì ok ma non si vede qua fuori O si? No non si vede qui fuori Non penso Ah chiede mi Non è che sono questi due qua? No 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 Non penso Non penso proprio Ah io non ce l'avevo Ok devo prendere la speed Ah si è sbaggato adesso con la K Il canone 0 Ok anche la speed Vai così E dopo il video lo dividi in 10-15 minuti? Si Ma che palla li fai sempre per te non è giusto Questo si chiama razzismo Si Contro chi? Contro cosa poi? Contro me Ah si si Razzismo intende che prendo un gruppo e lo separo da me Non lo voglio neanche vedere Madonna Hai laggato tantissimo nella voce Oh bello Ma la mia Dopo se riusciamo a tenere uno zombie finito Che voglio vedere la live come si è ridotta su youtube Perché? Poinciamo a vedere Ah ci ha trasformato Cos'era? Si Aspetta Nooo sono morto Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Non mi fa muovere Eh Oh Eh Oh Eh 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 Nooo dai c'è un pieno carico Spera venuto un cabumio C'è ancora mezza vita C'è ancora mezza vita Tranquillo Ah il mio è rossissimo No no Eh adesso c'è un po' rosso Dai però Madonna Madonna Vedi che devi tenere la Mark 2 a trovarla Ma te Non ho un gran culo io a trovare le armi Sì certo Sicuro Te Non vaffanculo dai Sono morto Che due coglioni Eh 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 Oh Dio Non è una volta che muoio Tu sei andato dieci volte Dieci volte a terra Sì Ma c'è poi Contrasformata Neanche prendere boh Alto forno Tavo iner Ah Ma continuano a spawnare Oh Ma fare i goblin che si esplodono Fanno male gli zombie Eh E li spari Oh Dio Cosa ho fatto Anch'io mi ero visto così Eeeh Vai vai Ho visto Ho visto Ho visto Ho visto Vabbè finito il round Porza zombie È ora di morire Vabbè finito il round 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 Vabbè finito il round